Тейнама Ильзар Ягандасан Тапамас. Бунинчен. X плюс Брна, X плюс Бешки Капай Трамас. X квадрат. Пошел Алта X. Пошел Беш. Орта Дегик, да, хаос на Брбеге Капай Трамас. X квадрат. Пошел Алта X. Пошел Сахткес. Тейна, мы на хасов кладемся. Энда, x квадрат, бринча, хаос, еще деги и фада на хэбэлэн бегелэймэс. Оғалда, бу и фада, t плюс 3 кетейн болады. T көпайтыру t плюс 3, t квадрат, плюс 3t, тейн 40, 40-ны чап кысын көткісек. Марам, тейнеманы хасыл кыламыз. Тейнеманы идызларын бет теоремасынан пайдаланып тапамыз. Тәбір 5 минус саккес. Енді марам бұны 5-ке тейнеп әрес қалыс ішіндегі ифаданы. Тейн 5. 5 лар бір бөлімі қатады. Ахасын болген тейна мәні илдіздары қасына ташағы x-ні шығарсек, x плюс 6. Тейн мол. Илдіздары 0 ба, минус 6. Енді тәні орнеге минус 8-ні қойамыз. Яны бұ ифаданы минус 8-ге тейні бұзамыз. Бірінші тейні ма, екінші тейні ма. Çap kısmı götüreceğimiz. Minimum. Diskriminanta 36. Minus. 4 köpaytırı 13. 52. Mafi. Demek bu teyneme ildizgi ege emez. Şimdi yukarı berilgen teyneme 2 de ildizgi ege. Nor ve minus 6. Onların yığındısı. Nor koşu minus 6. Minus 6 getireyim. Şimdi yukarı cevap. Минус 8. Уж бы тейнама идызлар ягындысын топамыз. Тейнаманы еш үшін x квадрат минус 3x-ні тәбілен бейгілейміз. Ола бұна бұя таге тейн болады. Нәтижеде берілген тейнама құйдаге көрінішке келеді. Бір тақсым t минус 3 кошу 5 таксон t кошу тейн 2. Махрачлардан құтылыш үшін біз тейнені харекет атаманына умуми махрач t минус 3 t плюс 1-ге көпайтырамыз. Оқалды бұйырды t плюс 1 қолады, бұйырды t минус 3 қолады. Бүгінге әрі келесі көп айтырылады. Нәтижеде күйдей тейнаманы қасыл қыламыз. T плюс 1, плюс 5, T минус 3, тейн 2, T минус 3, T плюс 1. Қаусыларын ашамыз. T плюс 1, t квадрат минус 2t минус 3. Яна хаосларын ашамыз, яна садарастырамыз. 6t минус 10t тен 2t квадрат минус 4t минус 6t. Барша хатларына бір томаға өткіземіз. 2t квадрат минус 4t 6t минус 10t 14-ні бір көрсіздік плюс 8 тейін бол.
Теңені қаракер атаманына 2-ге бұрамыз. Квадрат 5-ті плюс 4 тең 0. Теңеманың ибізларына вет теоремасынан файдаланып тапамыз. Пәбір барабар бірді ифада 0-ге тең емес, яғни махраждар 0-ге тең емес. 4-та хам махраждар 0-ге тең емес. Демек, бұл салдар берілген теңеманың ибізлары. Енді x квадрат минус 3x-ні т-ге теңеліп, дасыла 1-ге теңеліп ұзамыз. Бірінші теңелімі x квадрат минус 3x тең 1. Не окей, x квадрат минус 3x минус 1 тең 0. Вет теоремасына көрі, бұл теңеліманың ибізлары еғындысы 3-ге тең. Енді тәнің орныңе 4 жазамыз. Екінші теңелімі x квадрат минус 3x тең 4. X квадрат минус 3x минус 4 тең 0. Бұл теңеманың ибізлары еғындысы x. Яғни 3-ге тең. Тексеріп көрішіміз мүмкін, дискриминант мұсы бар. Ибізларға еге. Вет теоремасына көрі ибізлары еғындысы 3-ге тең. Енді, шындай қылып, берілген теңелімі 4-те ибізге еге. Икітасының еғындысы 3-ге тең. Қалған икітасының еғындысы 3-ге тең. Барша ибізлары еғындысы 3 қошым 3, 6 кетейін. Шында қылып берілген теңелімі ибізлары еғындысы 6 кетейін. Агар 3 бұл теңелік орылы болса, оқалда мана бір ифаданы топын. Бұл теңелікті көдегісі жазамыз. 4x квадрат минус 4xy. Біз 3y квадрат тең. Махрач көпәйтіру 1. 2y квадрат. 5x квадрат. Енді хама ифаданы тенің шапқысымды өткізамыз. 4x квадрат 5x квадрат 9x квадрат минус 4xy минус 2xy минус 6xy 3y квадрат минус 2y квадрат плюс y квадрат тең 0. Қысқа көпәйтіруші формуласына көрі бұл ифаданы 3x минус y-нің квадраты тең 0 деп жазуымыз мүмкін. Бұйырдан 3x минус y тең 0 екені келіп шығады. Бұйырдан ісі y тең 3x екенін тапамыз. Енді берілген ифададағы y-нің орныңе, y-ларының орныңе 3x жазамыз. Нәтижеде x қошу y 3x. X минус y-нің орныңе 3x жазамыз. 3x тең. Сұраты 4x, махражы минус 2x. Қасығы қысқартырсек, минус 2 қасыл болады. Шында қылып жауап, бұл ифада минус 2-ге тең. Үш бұл теңелімі барша хақиқи ибізлары көпәйтмасын тапамыз. Үште ифаданы көпәйтмасын 0-ге тең. Бұл теңелімі үште теңелімге әжірейді. Біріншісі, мана бұл қаусының іші, бірінші қаусының іші тең 0. Екінші теңелімі мана бұл тең 0. Үшінші теңелімі мана бұл ифада тең 0. Бірінші теңелімі көріп шығамыз. Бұл квадрат теңелімі қосып болады. 4x квадрат минус 7x минус 5 тең 0. Бірінші теңелімі. Дискриминантымыз бар. Кешіріп көрішіміз мүмкін.
İldizler köpaytması x1 köpaytır x2 teyin. V teoreması göre minus 5 taksın 4 teyin. Yani ikinci teyin hemen ildizlerin köpaytmasını topamız. Yerde ham diskriminant görüşümüz mümkün. Müsbat. 13'nin kvadratı minus 13'nin kvadratı 169. 4 köpaytır 5 20 köpaytır 3 60 müsbat. Şu sebeple teyin ama iki de ildizge ege. İldizlerin köpaytması 3 taksım 5 keteyim. Yeni nabatta keteyim ama. 3x minus x kvadrat minus 8 teyim 0. Minus 1 köpaytırıp x kvadrat minus 3x plus 8 teyim 0 teyim ama hasaplarımız. Teynemen diskriminantı 9 minus 4 köpaytırı 8 32 diskriminant manfi şu sebeple teyneme ildizge ege emez. Demek verilgen teyneme 4 ildizge ege birinci 2 ildizini köpaytması bu sanki teyin 2 ildizleri köpaytması 3 taksın 5 barca ildizleri köpaytması ise minus 5 taksım 4 köpaytırı 3 taksım 5 5'lerini kıskartırsak minus 3 taksım 4 yok ki minus 0'tun %75 şuna kadar belirgen teyneme ildizler köpaytması minus 0'tun %75 köpaytırı.